Once again, the blood of Belmont has defeated me. Perhaps this, too, is part of my fate. Death to you! The world is not yours to exist in! It is not by my own power that I am resurrected. It is the greed of humanity which calls me back. And thus, by might, I rule. Might becomes the one and only justice in this world. Of all the self-serving claptrap! The same basic fate drives all people to seek, to come together, to move forward. That surely can't be an evil thing. And yet, here I am. Do you not have any desires? Well... It is by your desires that you humans prosper. And it is your faith which has ruled you. Considering that, can you really call me evil? But people cannot be ruled by power alone. The sacred, the honorable, the loved, those things can rule humanity. Something evil will eventually fall to ruin! I see. Perhaps you're right. We shall meet again, Blood of Belmont. Ha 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 ha